Ndakulandirani okondedwa ku video imeneyi mu dzina la Mbuye wathu Yesu Khristu yemwe ali Mulungu wamphamvu zonse, Mulungu olenga dziko lakumwamba ndi dziko lapansi. Mulungu ameneyu ndi uja timati Mulungu wa Abrahamu, wa Isaki komanso Yakobo. Mulungu amene analenga mizimu ya anthu onse pa dziko lapansi pano. Dzina lake litamandike. Okondedwa mwina simukundiziwa mwangoti join for the first time, ndizipange introduce. Ine ndi mtumiki wa Ambuye Prophet Ian Ntaba. Prophet Ian Ntaba. Ndipo lero pa 13 of June 2026 ndabwera ndi uthenga omwe Ambuye wathu Yesu Khristu anandipasa kumbanda kucha kwa lero around 5 am. Ndipo uthenga umene ukupita kwa Malawi onse komwe ali, kaya ali Malawi muno kaya ali kunja, koma amve uthenga umenewu kuzera mvideo imeneyi. Ndipo Ambuye Yesu Khristu afuna kuti amve uthenga umenewu kuzera mchiyankhulo cha Chimalawi, chiyankhulo chake chomwe timati chichewa. Uthenga umenewu ukukhuzana ndi mauthenga ena anayi omwe ndakhala ndikulandira mbuyomu, ndipo ndimapereka uthenga umenewu mchizungu. Koma Ambuye Yesu Khristu afuna ndiupereke mchichewa cholinga tithe kufikira Amalawi onse omwe amakonda mauthenga amchichewa. Uthenga uli ku Facebook account yanga, tsamba la mchezo la Facebook yotchedwa Ian Ntaba, IANNTABA. Ndiye kwa omwe mufuna kupanga access uthenga umenewu mchichewa cholembedwa, pitani ku Facebook account imeneyo mukaupeza. Ndawika lero lomwe lino pa 13th of June 2026. Mundilole ningowerenga uthenga umene ndaulembera ku Facebook account cholinga ndisakutayiseni nthawi. The Will of God Ministries, Matthew 4 verse 17. Uthenga wina mchichewa ochokera kwa Mulungu wathu Ambuye Yesu Khristu. Uthenga wopita kwa Malawi pa ulamuliro woyambira 2030. Okondedwa mwa Ambuye wathu Yesu Khristu, landirani moni. Lero pa 13 June 2026 kumbanda kucha around 5 am, Ambuye Yesu Khristu anandilankhulanso zokhuzana ndi Honorable Atupele Muluzi. Indetu ndi Msilamu koma analengedwa ndi iyeyo Mulungu wamphamvu zonse. Akatu mwina ndi kachisanu Ambuye Yesu Khristu akundilankhula kundipasa uthenga wokhuzana ndi Honorable Atupele Muluzi. Mauthenga anayi oyambawo, uthenga onse ndinapereka mchizungu. Ulendo una Ambuye Yesu Khristu afuna ndiupereke mchichewa kuti Malawi wina aliyense aumve ndipo amvesese bwinobwino. Uthengawu ukupita kwa magulu awiri a Chimalawi awa. Amalawi onse omwe sanamve mauthenga anayi oyamba aja chifukwa cha Chingelezi, in brackets chizungu. Number 2, kwa onse omwe anandinyoza, kundikayikira, kunditukwana kapena kudana ndi mauthenga onse aja okhuza Honorable Atupele Muluzi omwe ndinapereka. Okondedwa, dziwani kuti Mulungu wathu Ambuye Yesu Khristu amawerenga ma-comments onse omwe anthu amalemba ndipo amaona mmene anthu amalandilira uthenga. Choncho Ambuye Yesu Khristu anawerenga comment ya wina aliyense yemwe analemba pa mauthenga onse ndinapereka. Ambuye Yesu Khristu akuwayankha anthu amenewo ndi ena onse omwe sanaulandire uthengawo. Ndiperekeno uthengawo. Chiyambi cha uthenga wa Ambuye wathu Yesu Khristu. Ambuye Yesu Khristu anati, kaya wina asangalala kaya wina akwiya, koma Honorable Atupele Muluzi ndiye akuzapambana mu zisankho za 2030. Kenako anapitiriza kulankhula kuti, ndiuze anthu onse ondinena kuti ndine wandale kuti ine si wandale, in brackets ulamuliro. Ndibwerezenso. Ndiuze anthu onse ondinena kuti ndine wandale kuti ine si wandale ayi, in brackets ulamuliro. Koma ndine mtumiki yemwe iyeyo Mulungu wafuna kumugwiritsa ntchito popereka mauthenga okhuzana ndi ndale, in brackets ulamuliro. Akati ndale Ambuye Yesu Khristu akutanthauza ulamuliro. Akafuna kupereka uthenga amandipasa uthengawo kuti ndiupereke kaya direct kwa munthuyo kapena kudzera pa social media, ndipo ine simu yawo ayi.
ndibwerezenso uthenga wa Ambuye Yesu Khristu chifukwa ndiye pomwe pagona video yonseyi. Chiyambi cha uthenga wa Ambuye Yesu Khristu. Kaya wina asangalala, kaya wina akwiya, koma Honorable Atupele Muluzi ndiye akuzapambana mu zisankho za 2030. Kenako anapitiliza kulankhula kuti, ndiuze anthu onse ondinena kuti ndine wandale kuti si ine wandale ayi, in brackets ulamuliro, koma ndine mtumiki yemwe iyeyo Mulungu afuna kumugwiritsa ntchito popereka mauthenga okhuzana ndi ndale, in brackets ulamuliro. Akafuna kupereka uthenga amandipasa uthengawo kuti ndiupereke kaya direct kwa munthuyo kapena kuzera pa social media, ndipo ine simu yawo ayi. Mathero a uthenga wa Ambuye Yesu Khristu. Tiloweno gawo lina. Mawu a Mulungu. Number 1. Chala cha Yehova Mulungu wamphamvu zonse chaloza, palibe angasinthe. Tiwerenga mawu ochokera ku Daniel mutu 4 verse 17. Tiyambira chamkatikati mwa verse imeneyi. Tsono anthu adziwe kuti Mulungu wamwambamwamba ali ndi mphamvu yolamulira maufumu onse, ndipo amawapereka kwa aliyense akumufuna, ngakhale munthu wamba kuti alamulire. Number 2. Tsogoleri ndi mtumiki wa Mulungu, kutanthauza kuti president ndi mtumiki wa Mulungu. Aroma 13 verse 1 komanso verse 4. Mawu Mulungu akuti, aliyense ayenera kumvera akulu olamulira, chifukwa palibe ulamuliro umene sunachokere kwa Mulungu. Olamulira amene alipo anayikidwa ndi Mulungu, pakuti iyeyo ndi mtumiki wa Mulungu wokuchitirani zabwino. Koma ngati muchita zoyipa, muchite mantha, pakuti iye ali ndi mphamvu zolangira. Iye ndi mtumiki wa Mulungu wobweretsa mkwiyo ndi kulanga onse ochita zoyipa. Number 3. Mulungu ali ndi mphamvu pa chisankho chilichonse. Ali ndi mphamvu yopitisa mavoti kwa yemwe iyeyo Mulungu wamufuna kuti apambane. Mawu a Mulungu akuchokera pa Machitidwe a Atumwi chapter 1 verses 23 kufika 26. Mawu a Mulungu akuti, pamenepo anasankha anthu awiri, Yosefe wotchedwa Basaba, wodziwikanso kuti Yusito, ndi Matiyasi. Kenaka iwo anapemphera nati, Ambuye mukudziwa mtima wa aliyense. Tioneseni amene mwamusankha mwa awiri awa kuti atenge ntchito iyi ya utumwi, imene Yudasi anasiya napita kumalo omuyenera. Tsono anachita maere, ndipo maerewo anagwera Matiyasi. Tsono iye anawonjezedwa pa gulu la atumwi 11. Apatu kutanthauza kuti Mulungu anasankha Matiyasi. Ndithudi, voti inaponyedwa ndipo Mulungu anasankha Matiyasi. Kutanthauza kuti mavoti ngakhale tingaponye, koma Mulungu ali ndi mphamvu yopereka mavoti kwa yemwe iyeyo wamfuna, ndipo ali ndi kuthekera kuonesesa kuti munthuyo awine, yemwe iyeyo Mulungu wamfuna. Ndemanga. Okondedwa onse omwe mwakhala mukudana ndi uthenga uwu, kaya ponditukwana, pondinyoza, pofuna kundichita chipongwe, kaya ngakhale kufuna kundipha kumene, dziwani kuti ine si Mulungu. Ndine mtumiki wake, ndimalankhula zomwe ndatumidwa. Kaya zindisangalasa ineyo Prophet Ian Ntaba, kaya zindinyasa nanenso, kaya zikusangalasani, kaya zikunyasani, ndimangopereka. Uthengawo ndimangopereka. Mulungu walemba, chala chaloza. Mulungu amachita zomwe wafuna. Palibe amapereka uphungu kapena nzeru kwa Mulungu. Okondedwa, ndiyenera kutumikira Mulungu mopanda kuopa munthu kapena kukondera munthu. Enanu mwina unabwatupere simukwaziwa ndi awa.
Uthenga wa Ambuye ndi umenewo. Ambuye akudaliseni. Amen.